den verdammten Motor ab. Wir können nicht mit dem Tanken beginnen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal.